Et yo tout le monde. Non, c'est même pas. Ah si, yo, désolé, c'est que ma souris était sur le bouton enregistrer, j'avais pas entendu, j'avais pas vu que ça enregistrait. Et yo tout le monde, c'est Josh. Ici on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Honkai Impact 3, donc pas pour le chapitre 40, même s'il est déjà là, alors où je tourne la vidéo. Mais j'ai déjà fini le premier acte. Donc là, on se retrouve pour la suite, donc du 15 au 17 tiré. Et après, peut-être, je pourrais m'attaquer à un peu plus long. Je ne sais pas. Donc voilà, là, on va faire vite ça. Et voilà. C'est la suite, hein. Et aussi, entre-temps, si je vois pas que je contrôle, je farm Bleach. Pour des raisons qu'ils ont sorti la bannière fin de mois. Je n'ai plus d'orbe. Et j'ai pu faire deux multis. Je n'ai pas eu Nini et Noël forme Halloween. Et oui, je tourne pas ça en vidéo. Parce que je n'ai pas beaucoup d'orbe. J'avais envie de pull ça de mon côté. Donc voilà. Désolé, vous ne verrez pas cette invocation. Mais vous le verrez peut-être dans de prochaine vidéo si j'ai eu oui ou non le personnage. Bah pour l'instant, c'est que des... Voilà, des petits trucs comme ça. Ça ne va pas assez vite, hein, mais c'est déjà quand même bien. Ouais, j'ai supprimé un truc parce que il avait un truc... Mais même le PS Remote, en vrai. Voilà. Ah, on entend une voix. Auto. 巨大な木、その頂点は目に見えないほど高く、その葉は空をも隠す。Ah ouais, quand même. Mais l'image, j'arrive pas à voir la 木の distinction. 下 Mais にあ voilà. るのは広い海だ。その深さは計り知れない。その境界に触れることもできない。天と地の間には木と海しかない。そして果てしない競争が始まった。海は広がり続け、木は根を伸ばし成長し続ける。片方は相手を飲み込もうとし、もう片方は相手を吸収しようとする。海の水が染み込んだ木は無数の歳月を経て無数の枝に分かれ始め、無数の花や葉を実らせた。この終わりのない長い過程の中で、その取るに足りない片隅に新しく生えた芽、そこに人類という名の文明が生まれた。
Oula, désolé. 想像してごらん。虚数こそが人類の起点、文明の始まりだ。時間は虚数の幹に流れて樹幹のように無限の世界に分かれる。どの枝も一つの文明、そしてどの花弁もそれが時間という次元に残した現在と過去。しかし世界の発展には制限が必要だ。量子の海との競争の中、枝葉の成長方向はあるメカニズムによる選別と是正を受け続ける。それは自然にできたメカニズム、虚数に由来するメカニズム、保育と需要のメカニズム、そして洗礼と淘汰のメカニズムだ。人類にとってそれは崩壊という名の災害であった。そうさ、その通り。人類は永遠に崩壊から逃げられない。人類は前に進むしかない。なぜなら虚数の木には成長が必要だ。そうでなければ我々は失敗した世界のように滅び、量子の海の放末になるだけ。永遠の安らぎを手に入れたいなら、人類は文明の起点、虚数に戻らなければならない。そして僕が追い求めた答えもきっとあの虚数の木に存在する。D'accord, ouais, ils étaient encore en train この de 会 parler à 談 ce が que je 最 vois. 高の結果を導き出したこと、とても嬉しく思うよ。ビーコンの引き渡しをなるべく早く済ませたいが、時間と場所に関して何かこだわりは？君が決めて構わない。うん、そうだね。もう待ちたくはない。その価値をすぐに証明したいんだ。第二の神の鍵を起動するためには、崩壊エネルギー、大量の崩壊エネルギーが必要だ。あった。最適な場所。極東の長空市だ。第三次崩壊の発生地か。その通り。3年前、虚数の木とつながる特異点が残されていた。第三律者が眠りに入った Ah, donc c'est pour ça qu'il a eu un truc quand ils se sont endormis. Mais par contre, ça veut dire qu'ils vont le retrouver assez rapidement là. 大崩壊の触媒によって増幅し続け、もうすぐ爆発の臨界点に至る。なんという偶然。3日後、天命は旋回位置上を長空市に移す。ビーコンを手に入れると同時に第1回のテストを始めよう。 Putain, en plus, qui est là-bas? Notre unité. Mei, tout ça. Bien sûr. Faut pas exagérer quand même. おや、もう行くのかい？残念だ。君と共に祝杯をあげようと思っていたんだが。ケビン・カスラナ。今日この会談は、君にとっても僕にとっても、この世界にとっても。Ouais, donc c'est un descendant des Caslana, Kevin. Ça se voyait un peu. 天命と蛇の協力に乾杯。 Voilà. Hé, ça me tue, c'est quoi ça? Je suis en train de regarder la cinématique et il faut que la cinématique finisse, que mon écran devienne noir. Punaise. Déployer une même, utiliser un moment dans votre équipe. Aucune Valkyrie doit tomber, d'accord.
Ben, rien n'a changé en soi. あらメイ、戻ってたの？はい、今ちょうど戻ってきました。少し心配でクーちゃんを送ってきたんです。それで少し Ah oui, 時間がかかっていました。 c'est vrai qu'un truc, c'est dans l'épisode précédent, Mei avait parlé au corbeau et le corbeau avait demandé à Mei de la rejoindre seule à un endroit. C'est vrai ça. キアナちゃんはまだ医務室にいるんですか？ええ、さっきもう一度検査したばかりよ。状況は変わらないわね。きちんと休んでもらいましょう。ハイペリオンがもうすぐ到着するから、あと少しでここを出られるわ。キアナちゃんですが、起きてからまだ何も食べていないので、きっとお腹が空いていると思います。キッチンで何か作れないか見てきますね。メイ、待って。どうかしましたか？ボス頭はね、馬鹿正直で事実を率直に話す人なのよ。科学者としてはいいことだけど、日常生活だと少し融通が利かないところがあってね。だからあいつが言ったことあまり思い詰めないで。ええ、大丈夫ですよ、テスラ博士。この4ヶ月ネゲントロピーと一緒にいて、あなたたちが優秀な科学者であり、 Ouais, ça fait 4 mois depuis ils tournaient ensemble, c'est vrai. 事実を教えてくれたこと、とても感謝しています。辛いのはわかるわ。私たちも解決策を頑張って探すから。ありがとうございます。メイ先輩。Mais senpai, désolé, je voulais faire la voix de Kiana ou la fille un peu voilà. ご飯を作ってきたわ。わあ、メイ先輩のカレーだ。まずはこれでお腹を満たしましょう。他に食べたいものがあったら用意するからね。おいしい、おいしすぎるよ。ゆっくり食べて、まだあるから喉に詰まらせないようにね。ごちそうさま。4ヶ月も経ったのに、キアナちゃんの胃袋と食べっぷりは何も変わらないわね。だってついこの間までちゃんと食べれてなかったんだもん。こんな懐かしくて幸せな味は久しぶりだよ。はあ、この爽やかな口当たり、程よい辛さ、やっぱりメイ先輩の料理が私にとって一番だね。気に入ってくれてよかった。少し辛くしすぎたんじゃないかって心配だったの。大丈夫大丈夫、ちょうどいい辛さだよ。汗も出てすっきり、おいしい。はい、お水も飲んでね、むせないように。これからハイペリオンにキアナちゃんを乗せてネゲントロピーの基地に送ると博士から聞いたわ。彼女たちは信頼できる人だから、ちゃんと協力してあげてね。分かってるよ。心配しないで、メイ先輩。私は大丈夫だから。え、キアナちゃん、きっと良くなるわ。きっと良くなるから。洗い物してくる。ゆっくり休んでね。うん、分かった。Ouais, elle commence à se mettre en question. Est-ce qu'elle peut faire quelque chose, tu vois? Elle veut pas en vrai la laisser comme ça.
カレーだパプリカのカレーは辛くないわよ。 Voilà. Attendez, tout d'abord, avant... Oui, non, c'est normal, c'est que je fais un truc et il est bientôt 17h et le problème c'est que le mode se reset tous les 17h donc j'ai 1 minute pour lancer et faire le mode en vrai. Donc dès que j'ai lancé, normalement, quand il va être le jour de connexion si on oublie, je pourrai le refaire. Donc voilà. Voilà. C'est bon, je l'ai lancé, ça devrait aller. Oh, et bien sûr, il fallait qu'il ait des amis, hein. Moi, je m'attendais pas à ce qu'on ait tous les ennemis là en vrai. Je pensais qu'on allait avoir un peu d'ennemis et puis on allait en avoir là-bas. Ah, ça a changé, ils ont remis les trucs là maintenant. Voilà, donc ça c'est... Attends, quoi, c'est l'autre chapitre? Ah non, on est toujours au 5, d'accord. Bah, le corbeau, il est où le corbeau? 渡りガラスの行った場所はここよね。誰もいない。クーちゃんたちはもう出発したのかしら。来たんだな。 Bien entendu, je suis venu, mademoiselle le corbeau. Natacha. Ah voilà, en parlant, ça a eu le reset, c'est bien. 早くもなく遅くもなくちょうど2時間。お前みたいな時間を守るやつは嫌いじゃない。約束通り一人で来ました。聞くまでもなくもう覚悟はできているようだな。ついてこい。子供たちがいなくなったらここは一気に寂しくなった。下にある廃墟のように静かで荒涼としていて少しも生気がない。彼女たちはこれからどうなるんですか？安全な施設で治療を受けるよ。コントロールされた崩壊エネルギー環境、カスタマイズされたプログラム、より広く自由な生活空間。物質条件的にも精神衛生的にも素での生活とは大違いだ。最後の治療が終わったらあの子たちの精魂は完全覚醒する。その時あの子たちは過去を乗り越えて新しい人生を始められるんだ。ヨルムンガンドはそう簡単に彼女たちを手放すと思いますか？彼女たちは貴重な精魂覚醒者です。あなたの仲間がやつやすと手放すとは思えませんが。問題ない。孫子の命令だからな。彼が約束してくれた報酬だ。報酬？ここだ。孫子はこの奥にいる。二人で話したいそうだ。扉を開けてください。驚いたな。初めて会った時、お前はただの無邪気で純粋ないい子ちゃんかと思ったが、ここ数日でお前の目はまるで別人のようになった。この短期間でお前は変わったよ。
お前の欲しかった答えが手に入ることを祈っているよ。行きな。幸運を祈る。Vas-y ma fille. Quoi, c'est-à-dire elle va 1, 2, 3, 4, 5, 6, elle va rencontrer Kevin? Kevin est déjà là? Ou alors c'est quelqu'un d'autre que Kevin. Ou alors Kevin a pu se multiplier ou se téléporter. Bon après c'est une possibilité. Ah, désolé, il y avait du bruit dehors, c'est toujours la même chose, voilà, je dis rien. あなたは Kevin Castellana. Voilà. Ça enregistre toujours au moins? Ouais, ça enregistre toujours, ok. あなたはケビン・カスラナ、ヨルムンガンドのリーダーだ。カスラナ。ライデンメイ、君には助けたい人がいる。しかし天命もネゲントロピーも君の願いを叶えられない。ヨルムンガンドならあの子を助けられると君に約束しよう。条件は何ですか？君だ。Attends, comment ça 具体的な方法を知りたいです。そして彼女が危険な状態から脱するところをこの目で見たいです。それができるなら私は何でもします。あのキアナという子はかなり危険な状態だ。コアの侵食は限界を超えている。彼女に生きていてほしいなら余ったコアを彼女の体内から分離させるほかない。君には再び雷の律者になってもらう。 Ah, donc c'est comme ça. Donc là, on apprend comment elle est redevenue l'archère du néant. Pour certains, 選ばれた律者だ。君の体には虚数の木とつながる扉が残っている。 voilà, pour information, pour certains qui ne comprennent pas, mais Raiden n'est plus une archère là où on est. Comment ça? En vrai, les archères ont une gemme, un peu une gemme du désir. J'appelle ça une gemme. Et Kiana, en redevenant l'archère du néant sur le pont, eh ben, a enlevé à Mei sa gemme sa gemme du tonnerre, je vais l'appeler comme ça, même si c'est pas comme ça ou ni gemme du désir. Sa gemme, elle a un peu de pouvoir de l'archère, mais elle peut pas l'utiliser, risque d'avoir peut-être des problèmes, et en plus, elle n'est plus une archère. Kevin compte la faire redevenir archère du néant, archère du tonnerre. Donc je pense savoir le chapitre 17 c'est quoi, et je pense vraiment que c'est un changement radical pour Mei. Et surtout j'ai la miniature déjà prédéfinie pour ça, c'est bien ce que je pense. 君の中で凝結し、コンケストジェムは消えてなくなる。コアが一つ少なくなれば、彼女の症状も軽くなるだろう。私が律者になればキアナちゃんは助かるんですね。その通りだ。では迷うことはありません。3年
私を暗闇から連れ出してくれました。キアナちゃんがいなければ今の私はいません。彼女のためなら喜んで暗闇に戻ります。しかしもし私がまた崩壊に操られたら、その時はあなたが。心配することはない。そんなことはさせない。君が気にするべきなのは律者になった後のことだよ。今回君はキアナを助けるが、彼女はまた危険にさらされる。彼女は必ず空の律者の力を使う。周りの人々のために、この世界のために何度も使うだろう。崩壊が存在する限り、律者がいる限り、彼女は立ち上がって自分を死に追い込む。その命が尽きるまで。彼女のような人はたくさん見てきた。死や恐怖を目の前にしても、その者たちは正しいことをし、自分の信じた道を歩く。そして彼らはいなくなった。誰も帰ってこなかった。そんなことさせません。君は彼女を止められない。そうでなければ君はここに来ないだろう。しかし君にはもう一つ選択肢がある。蛇の一員になるという選択肢が。何ですって？間もなく律者は次々と現れる。人類と崩壊の戦争は次の段階に入るんだ。君がヨルムンガンドと共に行動し、崩壊を消滅させ、律者を捕らえ、その力を封印することを選べば、これ以上空の律者が力を増長させることもなくなる。キアナのそばを離れることだけが本当に彼女を危険から守ることができるんだよ。そして聖魂計画が完了した暁には、君も彼女も人類に戻れる。Hmm. Ah, c'est la même chose qui s'est passé quand on était avec Durandal. 時間だ。扉は開かれた。もうしばらくしたら虚数の木がこの都市に現れる。眠る崩壊エネルギーが地脈から解き放たれるだろう。それを吸収すれば、君は再び雷の律者となり、彼女のために時間を稼げる。しかし彼女の命を救いたいのであれば、君に残された道はただ一つだ。僕を、ヨルムンガンドを信じるかどうか決める時間を君に与える。ライデンメイ。キアナの運命は君の手の中にあるんだ。君を説得する必要はない。なぜなら君は僕よりも理解している。彼女の理想は世界を救えるが、彼女自身は救えないと。 Ouais, donc elle a oublié de se sacrifier elle pour sauver こ tout. の怪物は漁師の Pause, pause, pause. J'ai un truc que j'aime pas. C'est. Voilà, je suis en train de laisser. Je dois pas bouger ma souris pour pas que vous voyez la souris, vous voyez. 影。どうして Et là, il se passe ça. L'écran どうかし devient noir 漁 après. 師の影が。 Ah, c'était les monstres du Cantique. Du Cantou. Du Cantinum, j'allais dire. Du Cantou.
Je suis en train de faire 2 jeux en même temps. Oh, je l'ai quand même eu à temps. 自信でも J'ai eu à temps avec mon ulti. La musique elle est bien. Moi j'ai tapé un coup de stress à cause du tonnerre. J'étais tellement concentré sur un autre truc. Ah ouais, le truc ça fait comme une racine d'un arbre. Ah ouais, je m'attendais à tout sauf à ça. Clairement je vous le dis, je m'attendais à tout sauf à ça. Par contre, petite question, on m'entend toujours parler? Oui, oui, on m'entend toujours parler. Très bien, ok. Ben, on a bientôt fini hein, cet épisode-là. Ah là, là, ah, on est avec Teresa. Et là, on voit à bord de l'Hyperion, d'accord. テスラ博士が提供した合流座標まであと30キロ。航路正常、敵影なし。 Aucune unité hostile détectée, par contre, à Nagasato, là, c'est différent. Hein. 偵察部隊が見た天命部隊は極東列島の西岸に着陸した。これ以上進むつもりはないようだ。おそらく天命も長空士の異変を察知し、バルキリーを周りの都市に駐屯させているんだろう。ネゲントロピーの救援部隊も位置についた。崩壊エネルギーが爆発する瞬間、即時に行動を展開し、被害を最小限に抑える。決してキアナに空の律者の力を使わせはしない。やはり少し心配だわ。静かすぎるのよ。この感じ、天命での戦いを思い出してしまう。不安。 Voilà, Teresa, il faut se taire prochaine fois. 報告です。長空市にて異常崩壊エネルギー反応を検出しました。時速320キロの不明物体が複数、正面から接近中。現在映像を捕捉中です。敵手？天命か？いいえ、漁師の影です。漁師の影がハイペリオンを攻撃しています。選手が激しい衝撃を受け、防衛砲が大破しました。 Ah ouais, quand même.
Ah, bon, par contre, j'aime bien, c'est en automa... c'est mis jeu auto et ça se met pas en どうしてこ auto. こに漁師の影がブローニャたちを二手に分かれさせて環境とエンジン室を守ってもらいなさい。デッキにいる敵は私が片付けるわ。ここでキアナたちを待とうかな。 Voilà, c'est quoi le truc? Ouais, ok, ouais. ハイドアンドシェイク。 Terry Terry! Ouais, bon, en vrai, on savait déjà que je devais me battre seul, c'est ça? Oula, zbeu.アインシュタイン博士、これはどういうことなの？海水が波立ってる。津波よ。津波と嵐が都市に迫っているわ。どうして極東に漁師の影が？長空市に一体何があったの？長空市の海水から崩壊エネルギーが恐ろしいスピードで湧き出している。それが空の光へと向かって集まっているんだ。あれは決して漁師の海ではない。テレサさん、これは厄介なことになったかもしれないよ。Wow. Ah bah, c'est déjà la fin, c'est vrai que c'est vrai que c'était un truc qui allait rapide. Est-ce qu'on a une... Oui, bien sûr, voilà, de 17.5 à 17.7. Et on a une petite cinématique qu'on peut vous mettre ici à regarder. Voilà. 覚えているわ。 Ah, c'est Raidelman. あの夜、たまたま窓辺から星空を眺めていた私は、ふと不思議な感覚を覚えたの。まるで私が星空を見ているんじゃなくて、星空が私を見下ろしているような。広がる銀河の下で、私は人類はこんなにも小さいと、周りのすべてが微々たるもののように感じたわ。その時、私はある考えに至ったの。この空にあるすべての星が私たちの敵だって、そう確信した。すべての星が僕たちの敵？ええ、その通りよ。物理の教科書に宇宙探査機が64億キロも先から地球を撮った写真があるでしょ。 Oui, petite info. Kevin a vécu 50 000 ans. Pour info, en vrai, je vous mets dans le concept. May et Kevin ne se connaissent pas à la base. Hein. Mais comme vous voyez, la façon où elle écrit May, c'est pas la même May qui est pour moi ma queen, vous voyez. C'est une autre May qui connaît en vrai. ああ、覚えてるよ。 Donc en あの vrai... 写真何もないように見えるけど、よく探すと Attendez. 青くて小さな点があるんだよね。そう、それが地球よ。私たちが生まれ育ったこの星、46億年も存在するこの星は、広い宇宙の中で小さな光の点にしか過ぎない。
Voilà, pour info, Kevin a vécu comme fois, parce qu'on a vu qu'ils se connaissaient et ils ont dit qu'ils avaient vu plus de 500 000 ans. Donc voilà. C'est des personnes qui sont un peu immortelles, qui ont vécu très longtemps, on ne sait pas comment, voilà. Et pour info, la Mei là, c'est une autre Mei que je crois que lui était amoureux, qu'il aimait. Par contre, ce n'est pas la Mei que moi je trouve comme une queen, c'est la Mei qu'on connaît avec Kiana. Premièrement, parce qu'ils n'ont pas la même écriture, c'est une autre Mei. Et voilà. 人類の数千年の歴史の中で数十億 Au moins vous mettre dans le contexte, vous 数え voyez. きれないほどの知識文化も宇宙というスケールからしてみれば全て取るに足りないよく考えてしまうのこんな広い宇宙にとって一人の人間ってどれほどの意味があるのかしら何を笑っているのいやいや、とても新鮮だったからさ。今まで他の女の子とデートして星空の話になるといつも星座や血液型の話になるんだけど、星空から宇宙や人類の話をしてくる女の子は君が初めてだ。さすがだよ。あ、君は特別他の人とは違うって意味だよ。続けてくれ。今の話は面白い。その続きが聞きたいな。もう終わりよあなたまだ私の質問に答えていないわああ、そうだったね。うん、そうだな。君の言った通り、宇宙はとても広くて、それに比べると地球はあまりにも小さい。多分、この星空にとって僕たちは、それと僕たちの大事な全ては何の意味もないんだろう。確かにね重い結論になってしまった。それでも私もあなたもこの世界で生きている人々にも生きる意味がある私たちは生きて存在する人生の選択をして今という瞬間を生きているもともと人類に意味はないけど私たちは私たちに意味を与えた今の君は哲学者に見えるよ。宇宙の本質に関する問題では科学と哲学はもともと相通ずるところがあるわそれより気になることがあるんだけれどどうしたの？あなたはこういう話に興味がある人に見えないわでも私の話を最後まで聞いてくれたこの会話に価値があると思うの正直に話してほしい価値があるかどうか聞かれると僕もわからないかな。だって君が言ったことの僕はその半分以下しか理解できてないから。でも君が真面目にそれを語ってる時の顔がすごく魅力的だったから僕は聞きたいと思ったんだ。そんな理由であ、どうしてわからない。というより僕も知りたい。君を見習ってこの質問の答えをちゃんと考えてみるよ。やっと笑ってくれた。その笑顔とても素敵だよ。今年の夏私はムー大陸に行って学術講演会に参加するわ有名な物理の教授や学者たちがたくさん来るの彼らと交流して私の考えについて話してみたいと思ってる少し傲慢に聞こえるかもしれないけど世界を変えられる人たちと知り合いたいその一員になりたいと思っているわこの星空の下で自分がどれほど歩けるか見てみたいの頑張れ。いつか君は
今日言ったことを全て実現させると僕は信じてるよ。あなたは？ケビン君は将来の計画とかないの？ない。全くないよ。君のように崇高な理想を持ってない。世界を変えるとか僕にとってはあまりにも遠いんだ。僕は毎日をちゃんと過ごして友達を大事にして今という瞬間を楽しみたい。楽しく自由に生きていたい。将来のことを考えたりは？考えたくないよ。世界はこんなにも広いんだ。僕を受け入れてくれる場所や僕のやるべきことくらいあるはずさ。ひたすら前だけ見つめたら僕は僕のそばにいる人たちを見失ってしまう。だって僕は高校生だよ。天真爛漫で楽しく生きてる方が僕らしい。調子のいい人ね。でもその願い叶うといいわね。ああ、僕たちの願いが全部叶うといいな。あ、そうだ、今年の夏僕も一緒にムー大陸に行くよ。Et voilà, c'est la fin de la vidéo. J'espère qu'elle vous a plu. Donc pour info, comme vous l'avez bien remarqué, je vais même vous montrer vite fait ça. Valkyrie, je vais prendre une Mei. Voilà, comme vous voyez, comme vous voyez ici, voilà. La Mei que je suis, la Mei que je trouve ma queen, et bien entendu la Mei ici. Donc Mei, voilà, c'est M-E-I. Par contre, il y a une histoire avec une autre Mei que Kevin a, et elle, comme vous avez vu, la Mei est en majuscule. Souvent c'est écrit Raiden Mei, et des fois que c'est pas écrit Raiden Mei, mais il a Mei, M en majuscule, E-I en minuscule, mais l'autre Mei est en majuscule. Donc voilà. Donc j'espère que la vidéo vous a plu. En vrai, moi j'ai bien aimé. Elle a été rapide et courte, c'est tout à fait normal. Voilà. Je vais me remettre ici pour des raisons que je vais faire le niveau X de mon côté et mettre le titre pour ça. Voilà, donc j'espère que la vidéo vous a plu. N'hésitez pas à liker, commenter, partager, abonnez-vous à ma chaîne YouTube si ce n'est pas déjà fait. Lien en description ma chaîne Twitch et mon TikTok. Et vous avez aussi la playlist qui va apparaître si vous voulez voir les autres vidéos qui vont venir de Honkai Impact 3 ou revoir le let's play par envie. Des fois ça arrive que par envie, moi aussi je regarde des vidéos que j'ai déjà vues sur les chaînes des youtubeurs. Peut-être par envie, vous avez envie de vous retaper tout le let's play. Voilà, c'était Sajosh et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao. Attendez, voilà.